Das Radikal. Hvað ætli Bjarni Benediktsson sé að gera akkurat núna? Ó, þarna hann, lappandi við það sem ég sýnist vera Vífilsstaðavatn, sem enda bara rétt handa við hornið frá mér. Hæ Bjarni, hæ! Öllumst trú á framtíðina og líklega það að mikilvægast af öllu, að við treystum okkur til að horfa fram veginn og segja höldum áfram, við erum að fara þangað. Hann virðist vera mjög ákveðinn í því að við eigum að horfa fram á veginn. Hvað ætli gerist þá ef við gerum við öfuga og horfum aðeins aftur til fortíðarinnar? Ó, Guð, ég sé eftir. Ó, Guð, það meira. Ó, nei, come on, please, ekki meira. Já, Bjarni, það mjög augljóst að þú viljir horfa fram á veginn því þú hefur svo sannarlega ekki efni á því að horfa aftur fyrir þig. Please, brendu allar brýrar baki þér, bara nothing to see here. Ekki, þetta var einum og kjánlegt. Allavega, já. Það virðist vera sem að sé mjög margt sem veldur því að Bjarni vill helst ekki líta aftur fyrir sig, aftur til fortíðarinnar. Þannig að ég fór að velta því fyrir mér. Sem sagt, það gerðist fyrir, gæti verið 2 vikur síðan núna þegar að, þetta hérna átti þessi stað þegar að Bjarni fór í 365 miðla alveg kolbrjálaður út af einhverjum mistökum sem þau höfðu gert á umfjöllun aðild hans að sjóði 9 þegar sjóður 9 aðild hans að sjóði 9 sjóður sjóð frá sjóði til sjóðus sjóði 9 allavega mistökin sem að Fréttablaðið gerði voru ekkert, ég man ekki nákvæmlega hvað það var sem þau skrifuðu vitlaust, en þeir voru ekkert stórvægilegt. Ég meina, Bjarni hefði alveg bara getað hringt eða sendt lögfræðing eða einn af aðstofamönnum sínum eða eitthvað. Það var ekki þörf á því fyrir hann að mæti eigin persónu. Ég veit ekki alveg hvað hann var að pæla þar, en veit ekki stressið með kosningarnar kannski að stíga til höfuð, svo ekki sem minnst að stressið við það að gögnin sjóð 9 að koma upp og 9 Glitnisskjölin og allt það. Og síðan fyrir viku eða eitthvað, sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu sem setti lögbann á umfjöllun Stundarinnar á hinum svokölluðu Glitnisskjölum og sem að væri kannski ekki neitt svakalegt mál fyrir utan við það að gerist rúmlega viku eftir að kemur ljós að Bjarni seldi einhverjar 50 milljónir í sjóði 9 rétt áður en sjóður 9 sem var eignafélag í eigu Glitnis eða hvað sem þetta allt heitir. Ég ekki mjög vel að mér í fjármálafyrirtækja heitum, þannig að allavega hlutabréfasjóður, hvað sem það Guð minn almáttugur, ég þarf að læra viðskipti, Guð minn almáttugur, ég ekki að fara að læra viðskiptafræði eða neitt, þannig bara skjóttu mig fyrir. Hvað það? Sem sagt, Bjarni hefði ávíst að hafa haft einherja upplýsingar að bankinn var að fara til fjandans og myndi þess að tapa mjög miklu peningum, þannig að ákvað að selja sinn hlut rétt fyrir hrun bankans fyrir 50 milljónir. Og ég verð að viðurkenna, ég þarf að verja Bjarna hérna aðeins vegna þess að ég ætti 50 milljónir í einhverju fyrirtæki og ég kemist að því að fyrirtæki væri að fara til fjandans. Fjandinn já, ég myndi selja það strax. Bara ekki líta tilbaka, sko. Þannig að ég get alveg skilið Bjarna að hafa ekki viljað missa 50 milljónir. Sama sjálfsögðu, ég held að við myndum mjög líklega gera eitthvað svoleiðis í hans aðstöðu. Munurinn á okkur öllum og Bjarna Benediktsssyni að við erum ekki forsætisráðherra. Ok, hann var ekki forsætisráðherra þá, en hann var alþingismaður. Hann var orðinn alþingismaður. Bjarni Benedikt búinn að sitja á Alþingi síðan 2003 eða 2006, væntanlega 2003 því það voru kosningar þá. Allavega, já. Og síðan viku eða 2 eftir það allt gerist þá sem sagt ákveður sýslumaðurinn í Reykjavík sem eins og áður segir svona frekar sjálfstæðismanna, við skulum ekki segja sjálfstæðismaður per se, en svona sjálfstæðismanna klappstýra, segjum sem svo, að setja lögbann á stundina til þess að banna frekar í fréttaflutning þetta mál. Sem að lítur rosalega illa út fyrir Bjarna. En
það sem við þurfum að skoða er að af hverju eru svona lögbann venjulega sett. Vrang oftast þegar að þeir sett lögbann á fjölmiðla, sem sagt, það má ekki fjalla eitthvað mál, þá er það yfirleitt út af einhverjum rannsóknarhagsmunum. Þetta er mjög algengt sérstaklega með til dæmis þegar verið að rannsaka skipulagða glæpastarfsemi eða morð eða eitthvað þannig og þú vilt ekki að allar upplýsingar málsins fari í fjölmiðla til þess að lögregla og saksóknar og aðrir geta bæði yfirheyrt alla málsaðila almennilega og komist til botns í málinu og vegna þess að ef eitthvað ákveðið lekur til fjölmiðla og þar með til almennings þá getur brotamaður alltaf sagt já, ég meina það vissu allir þetta hver sem hefði getað komið sönnagögnunum fyrir í bílnum mínum eða eitthvað svoleiðis búið til ykkar eigin scenaríu á hausnum ykkar en allavega lögbann snúast yfirleitt eitthvað slíkt einhvers konar rannsóknar hagsmuni. Þess vegna þetta lögbann á stundina alveg ákaflega grunnsamlegt. Bjarni Benediktsson sjálfur heldur því fram að hann sé á móti því vegna þess að það líti ógeðslega illa út fyrir hann. No shit, Sherlock, þetta lítur illa út fyrir þig, já. En ég verð bara að segja það, en þegar hann segir að hann hefði það lítur illa út fyrir hann, en ég meina, þetta leit þegar illa út fyrir hann, þannig að þetta hefur í raun ekki það mikil áhrif á hversu illa það lítur út að hann sé að selja 50 milljónir í félagi í eigu Glitnis. Það virkilega verður að segjast að milli Panama-skjalanna, Bjarna Ben að missa stjórn á sér í 365 miðlum og lögbanni á stundina og síðan sjóður 9, allt þetta það eru einhvern veginn allt of mörg hneykslismál, svo ekki sé minnst á þetta með, hvað heitir þetta, uppreisn æru. Ég verði ekki með uppreisn ærumáli þá áfellist ég Bjarna ekki rosalega mikið því ég virkilega trúi því að hann hafði þessar upplýsingar, það að faðir hans hefði skrifað undir meðliðamyndabréf, ef hann hafi ekki haft þessar upplýsingar fyrir að málið var komið á skrið og þetta svo sannlega upplýsingar sem að ég líka hefði ekki kærað mig að vita segjum að ég ætti pabba sem hefði skrifað undir svona meðmælendabréf þannig að ég get alveg skilið Bjarna að þetta hafi ekki verið eitthvað sem að hann hefði viljað tjá sig neitt mikið Aftur á móti það sem að hann var í nefnd sem að átti að fjalla uppreisn æru að endurskoða lögin í kringum það verandi hagsmuna aðili hefði hann alveg átt að draga sér úr nefndinni og hann endilega þurfti að gefa upp ástæðu fyrir því. Ég meina hann var jú með upplýsingar sem að hann löglega átti ekki að vera með, minnilega dómsmálaráðherrann átti ekki að upplýsa hann að faðir hans væri í þessum skjölum, þannig að Bjarni var í erfiðri aðstöðu þarna, þar sem að hann var með vitneskju sem hann átti ekki að hafa, þannig að hann var með vitneskju sem hann átti ekki að vera með og B átti ekki að tjá sig að hafa þá vitneskju til að byrja með, þannig að lógíkin hans í því að saga það sem hann vissi meikar sens upp að vissumarki, en eins og ég segi hafandi þessa vitneskju hefði hann einfaldlega átt að segja við nefndina afsakið, ég má ekki vera í þessari nefnd bara af persónulegum ástæðum af því að það eru hagsmuna árekstrar í gangi og hann hefði sennilega ekki þurft að gefa upp af hverju, hann hefði bara getað sagt að það væru hagsmuna árekstrar í gangi með veru hans í nefndinni og ég meina ef einhver annar ráðherra í nefndinni hefði getað túlkað þannig kannski þekkir hann einhvern sem var misnotaður eða eitthvað og finnst að hann ekki verið alveg nægilega hlutlaus í þessu máli þannig að við spyrjum einhverja spurningar bara Bjarni afsaka sig úr nefndinni þá hefði þetta verið allt í kei en það náttúrulega ekki það sem að gerðist og við vitum hvernig fór ríkisstjórnin hrundi nýjar kosningar og bla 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 en hafandi sagt það með allt þetta óhreina mjöl í pokahorninu sem við erum að finna meira og meira hjá Bjarna eða í fortíð Bjarna þá fer maður að spyrja sig hversu mikið meira mun koma í ljós þegar framlíða stundir og það leiðir mig aftur á þessu lögbanni með umfjöllun stundarinnar. Þessi lögbönn eins og ég myndist áður eru yfirleitt gerð til að vernda einhvers konar rannsóknar hagsmuni. Þannig að maður spyr sig þess vegna eitthvað í þessum skjölum sem að sanna eitthvað ennþá verra hneykslismál varðandi Bjarna, jafnvel eitthvað saknæmt.
Nei, að ég ætla að leyfa mig að koma með það ágiskun hvort sem að hann verður áfram forsætisráðherra eða ekki. Það á eftir að koma eitthvað meira í ljós sem að lítur illa út fyrir Bjarna, hvort sem það tengi sjóði 9 eða einhverju enn öðru. En Guði sé lof, það eru stjórnmálamenn okkar náttúrulega algjörlega ósnertanlegir og geta aldrei hrökklast frá völdum ef að eitthvað misjafnt þá kemur í ljós. Já, alveg rétt. Þessi gæi. Þannig að já, ég sé ekki fram á mjög bjarta stjórnmálaframtíð hjá Bjarna Benediktssyni, bara alls ekki.